Do'n i'm sut ar wyneb y dde ar y ddewis ti'n merswadio fi fyw dan do. Yr fath geriach ma'n hwmpas i bob dydd. Si, fel pyn mewn papur o gan. Dyn eisiau bwyd mewn boli edo. Dys ni ond wedi profi tenor. Ella na e. Digon i gael yn y tylwth. Na'n oll fydd yn ei trwy dydd, di canu mi. Bo fydd yn mynd allan i weithio? Wel, fydd i'n rhaid ni. Fydd yn eitha arglwydd penrhyn. Oh. Reit, gwel i rwan. Ni noson fawr fori. Tyd. A be am dyna hi? Da chi'n fwy o blentyn aid i mynd, wir. Mae'n prifio i ddys. Ynddi. Di am fynd yn ôl i'r ysgol na fi smedi? Ynddi. Ydi, mae'n hen bryd di. Di'n di cael cwmpeini ys wrth nosau. O'n i di rhywfeddwl sef yn syniad da iddi fynd i capel. Fel i'r ysgol syl olia. Dos y gwyliau efo'r plant. Plans pobl tu hwnt i'r tylwth. A fydd i ddim yn blentyn am byth, Ernest. Faint o gwmni phobl ei hun mynd i gael? Mae eisiau meddwl am y pethau yma, gan bo chi wedi penderfynu am gartrefi. Eldorau. Wrach yn bod ni. Ond dwi'n cystal Romani ag unrhywun. Chi sy'n gwybod, mae'n siŵr. Dim ond... Be? Dim ond bo Eldra'n gwybod pwy ac i ble mae'n perthyn. Mae'n hoca'n beniog. A mae'n hyddi bob cyfle. Roedd ag unrhyw blentyn arall. Gawn ni dyfu fyny'n hollol wyllt. Yn be? Alwch sy'n isio chi boeni wir wan. Dilyn i'n natur neithi. Mae'n ffaint mae'n byw ac yn bod efo nhw. Edith? O, oh, wel, dyna fo. Gobeithio bod chi'n iawn. Ond mae'n gythral o anodd cael y gorau o'r ddau fi, Ernest. Iawn. Dyn ni am chwarae nos fory. Glywch eb ar dyfu. Gwyr Harlech, ar hyd y nos. Ar fferi Glen Waltz i Eldorau. Gyn i'r hawl. Gai fynd lle dwi isio rwan. Sipsiwns.
Dyna pan mwyn di byth mor Romani yn gwisgo sbectol i. Be? Mwg o tân. Naill gada nhw. Fydodd Eldra. Mali awyr. O ti, don William, ta rhaen i ni. Hwll am ran tair ser fy wedan. Da, tydyn. Di si'n do? Be? Ta, Eldra. Di'n da. Li. Dad. Chwyrthyn. Ie. Braf. Be? Pawb o ffrindiau. Tyfa fannu. Ti'n mynd all. Faint o sgolar y ti. Mac i Trefor. Chdi sy'n mynd all, li. Oes rhaid chi fynd heddiw? Oes ysdi! Mae'n i fel ei lladd. O fyd wedi byth cael gwared o'r awydd na o'i yna fo. O gla gwaed yn ei ffrwyna fo, sti. A mae dy dad yn gipart i fi. Cyn y fontau waith i wneud, sti. Fari Jain. O, un cyfrwys, dio. Dyna i natur o ti'n gweld. Gadal i'r iair feddwl bod y tsiaen yn fyrrach na goddi. A wedyn nhw'n dod yn nes. Ac yn nes. A bwnt yn aros. Ac yn aros. Ac yn aros. Tan heddiw. A ydy mynd i'r wlad lle bydd o'n ddigon hapus ysdi. Pan fyr rhywun yn marw. Y Romani sy'n mynd crio a neu ffys a wisgo di a falle. Ti'n cofio? Ti'n dweud?